Ravina Chinada Mioi million Rom Lanjen Nahankhre Tywan Amashung Japan Dasu Cheitheng MAYOKNARE Typhon Ravina Chinada Mioi million Rom Mayum Maikei Thadoktuna Safagadaba Mafamda Lanjen Nahankhre Haina China Lengakna Fongdokre Kiningai Oiraba Typhon Asina Awang Thangba Tywan Amashung Japan gi Kha Nongchup Thangba Ithaksingda Chawna Cheitheng Pikibadagi Mafam Adurgi Upan Wapan Sing Amang Ata Thohanbada Natana Mioi Lising Kayamarom Maigi Awaba MAYOKNARE Haidi Chayol Asida Kha Thangba Amasung Central Chinada Ising Nusit ki Fibam da Ka Hena Khudong Thiba MAYOKNADUNA Lakibani Chinada Handakta Thokiba Akanba Nonglei Nungsitna Maram Oiduna Mioi Kuntrama Pansian Kibaga Loinana Laibak Adugi Turelgi Ising Imai Wangkhalakkibaga Loinana Dam Kayasu Namkhaiduna Chelakkiba Akanba Isingi Safuna Pa Pagthorakpadagi Yum Kayamarum Su Thumjin Kibani Haidi Typhon Ravi Asi Chinagi Red Vauda Akoibada Yorakpaga Yabagi Chingnabasu Lady Haina Authority Singna Fongdokre Metropolitan City Ama Oiriba Wenvau Asi Jeziang Province ki Saruk Ama Oibaga Loinana Mioi million Tararom Kundalaita Dona Lady Bani Tamthiraba Typhon Asidagi Kanhauna Bagi Damak City Adugi Lengakna Mioi Laknipan Lising Marifu Tared Chanipanga Ama Makhoi Makhoigi Mayum Sing Thadoktuna Safagadaba Mafamda Lanjen Nahankhre Haidi Jenjiangi Nongpok Thangba Amasung Fujian Province da Awang Nongpok Thangbada Laiba Mioi Kayana Makhoigi Dukan Sing Tamthiraba Nonglei Nuksittagi Ngakthoknabagi Damak U Sizinaduna Yaisinduna Amasung Ngaksinduna Thamnakhre Haidi Kungi Nong Chubagi Chang Wangkhalakpaga Iroinana Province Sing Asigi Konungda Laiba Miyun Reason ki ising Thadorakpa Yabagi Oithokpa Laivana Mioi Lak Amarom Su Mayum Thadoktuna Safagadaba Mafamda Thangdokna Kiba Lengaki Maikaidagi Pautak Pikre Haidi Tamthiraba Typhon Asina Philippines Su Cheitheng Pibaga Loinana Sikiba Migi Masing Taranipan Yaukre Haidi